Asiring sa pagkakaburunyog, problema mo, iboses mo, ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan, Tingog Kanbanwaan, digdi sa DCGB. Hua! Hua! Diyos marhay na Biyernes na kaagahon, first Friday ngunyan, petsa 6 kan Agosto 2021. Kami po minarespeto na naman sa lambang miyembro kan familia asin kan sosyudad kasabay ang pagpagirumdum sa paghampang takainikan kaaldawon. Amang Diyos dapat enot sa gabos. Senyor Santo Cristo, first Friday dyan sa barangay Dapdap tabi kita. So mga devotos dyan, magpasalamat tabi, asin maghagad intercession sa oral daw na pagbuhay-buhay. Magiginayan na Mission Church, kumpadreng Nald. Dyan sa Dapdap, Senyor Santo Cristo, Viva Senyor Santo Cristo. Pati dyan man po sa Daraga, Senyor Santo Cristo dyan sa Daraga. Happy birthday po sa mga nagba-birthday ngunyan. Tingog Kanbanwaan nag-imbitar. Mag-iriba-iba kita sa kudalas 10:30 katuwang ko dyan sa luwas ang news team. Sa first district si Compadreng Jomar Bien. Third district Pading Jimmy Nasalita. Second district Compadreng Al Armario. Katuwang si Ands Galero, Renz Luna, Budasiluens na Barsena. No tiene pegas porque es genial. Yaon man dyan sa samuya pong Manibela. Sa mobil, ang samuyang piloto si Henry De Boy Mata. Sa kuyang co-pilot ngunyan, ang kapartner ko sa technical control, ang sa kuyang compadre, the man from Dapdap, the home of Senyor Santo Cristo. Genial. Kumpadreng Nal Tay Baldo. Good morning dyan sa mga taga-Dapdap sa gabo sa taga-Dapdap. Dyan po sa Jigs Baldo Welding Shop. Maray na agatabi sa Indo. Ecstasy. Sa newsroom, sa padagos na paghanap po ka na mga pangyayari sa lado nasyonal, asin internasyonal, asin ang pagsumada kan mga minaburutuang informasyon sa lokal. Ang samuya pong nalalauman, the ever reliable, the jack of all trades, the man for all seasons, News Manager Mar Dela. Sa production center asin sa research, ang samuya pong kairiba, ang Anghel kang DZGB AM. Angel M. Mustaza. From Cagbacong, Legazpi City, Philippines. Siyempre, sa IT, ang namamahala man kan samuyang broadcast worldwide, netwide. Si Arven, Buda si Richard. Ako po ang sa indong serbidor sa radyo. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Sige po ang sa indong lingkod si Pio Fernandez. Ang programa Tingog Kanbanwaan. Diyos marhay na aldaw po sa gabos na nakaantabay sa probinsya nin Albay. Lalong-lalo na sa mga taga-syudad nin Legazpi dyan sa sentro. Maray na aga sa Gold Street, budas a Good Luck Novelty. Maray na aga tabi sa Indo. Dyan man po sa Orosite, budas sa San Roque. Yan, maray na aga sa Dinagaan. Maray na aga man tabi sa Indo sa Sabang, Pigkale, sa Baybay. Sa Lapu-Lapu, ang sa kuya dyan na kumpadre, si Pading June Pitero, marahay na aga tabi sa imo kumpadreng June
kumusta tabi ka mo dyan sa indong lugar? Permi sindang nakaantabay. Permi daang nagpapalsok ang ilaw sa Lapu-Lapu. Maski aga, Kasubanggi, brown out na naman. Nagpoon mag alas 12 nin matanga, sagot alas 3 nin maaga. Bata mainiton daan. Isos na problema ta ini sa kuryente ade. Duman nga ni isa sa kuya man na lugar kumpadring nag-brown out man Kasubanggi. Pading June maray na aga dyan sa Albay District. Good morning an Buda dyan sa Daraga. Si la conoces te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial, así. Diyan sa mga taga Kimantong, Purok 4, maray na aga. Siyempre sa manlain-lain na parte po kan Bicol. Ay, oy, specialmente diyan sa Catanduanes, may istorya kita sa Catanduanes. Standby lang po kamo diyan ta sa tuyay na tanuso naman masabutan taan mga pangyari po diyan sa Catanduanes. And sa Camarines Sur, maray na agaman, tundo diyan sa Sorsogon, Budamasbate, Cam Norte. Pati naman po sa luwas kan Bicol, napigabot kan sa muyang puwersa sa radyo. Kasabay man sa manlaylay na parte po kan Kinaban. Naka-online kita sa samuyang official Facebook page. Aloy na po yan. Na naka-online ang DCGB sa Facebook. Gapong Frankie sa iyan. Hali sa gobyerno. Sa muyang broadcast sa AM band. Siyempre, yaon man dyan sa Facebook. Official broadcast mo yan ang DZGB News Online. Sige, tinutunta mo na dyan sa mga taga-Catanduanes. Good morning, sina nga tanan naman pa ding nalding reklamo so gobernador. Maya yan. Si Gobernador Boboy Kua, may mga initial kitang informasyon na nakaabot na sina nga tanan naman nin kaso kan sa iyang mga best friend dyan sa Catanduanes. Igwa ka dyan, tabi. Igwa na tabi. Angel, ano ang informasyon dyan? Nakikig na sa nakakasubanggita, may nagluwas sa news feed ko na statement na kan gobernador kan Catanduanes. Pando niya ako ang nangyari digdi. Anong yaon dyan, Angel? Na digdiha daw sa ko. Ipapasa mo, Angel, sa ko. Sige, aram nindo, babasa ko so simbag kan gobernador, ni Governor Buboy. So statement, bako nga ni simbag kundi statement, mano nung duman sa reklamo naman na isinangat da sa saya, we have a limited information kung ano po itong isinangat na complaint. Pero mano nung da ini sa pagpagibunin, ito? Pier, shipyard, o shipdock dyan sa barangay Palnab kan Birak, Catanduanes. Alleging among others na nagkaigwadaan nin abuse of authority o kung ano-ano pa na okay, dahil na kita touch dumantabi sa ining elements as in merits of the case. Tabi, kung baga na isangat na yan, na kaso na yan, na reklamong iyan, nakita mag-touch dumanta, madadali man kita kan pinag-apod na subjudice rule, yan. Kundi pinagbabasa ko itong statement kan gobernador. Tama man bagaan Angel primero, dahil na siya nagkuhan, dahil na siya uyugod mo, kaso administratibo baga, o kriminal, kaso kriminal, uyugon mo. So, ombudsman, isinangat naman sa ombudsman, so reklamo. Okay. Kaso administratibo,
buda kaso kriminal. Permi yan pa anong partner ang duwangan administrative and criminal cases. Yan 10 days pipasimbag siya. Ang nagreklamo andipu. Para nga tada ining kasunod na ngal. Good mo an. Di pahagad pating ipairarom sa preventive suspension si gobernador. Yan. Grave misconduct, grave abuse of authority, violation kan oath of office, and siyempre, iguanin perming kasabay na kaso kriminal sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Shipyard. Okay, sige. Dahil na po kita kan We will not dwell on the merits of the case. Yan. Usa humapon tabi sa crossing kasubanggi pa hanggang ngunyan dainin kuryente sabi ni Boy ipaabot ta ini Boy kay Madam Hazel na Morales taod-taod. Sige. Susimbagkan nakuha na nito susimbagkan gobernador man kay ni Angel igwa na baga. Tama man itong simbagkan gobernador na iyan po hahampangon man kan hepe ehekutibo sa tamang forum asin duman man mapaluwas na kan sa indang kasimbagan with regards duman sa mga aligasyones na nakapalaman sa isinaangat ni Mr. Andy po. Andy po. Tama po ito. Duman si simbagon kan gobernador sa ombudsman kuda itong so kaso administratibo kuda kaso kriminal. Habo naman magpara palawig ang kampo kan gobernador kanta. Let the wheels and procedure of justice take its own course. Ang sabi kan kampo kan gobernador. And iyan po, dahil magparaharadit ang mga taga-Katanduanes sa aatubangon iyan sa tamang forum kan gobernador. Kung ano sa mga nakabugtak duman sa reklamo, sisimbagunan kan sa iyang legal team duman sa ombudsman. Ang nakaagi-bagang eleksyon pa rin, narumduman nindo. Sinampahan man inining kaso si Guboboy. Months before, mag-file kan certificate of candidacy. Naigwa man in prayer for suspension. Kadyan baga sa ombudsman, ang sistema kaan ngunyan tabi, arog ka ini. Pag igong isinangat na reklamo, dawa si siya magsaangat yan ng reklamo, lalong-lalo na sa mga ilihidong opisyales and mga government agencies. Ang kasunod ka na prosedimiento, ang hagad nin kasimbagan kan ombudsman duman sa ipinagreklamo. Parte kan pinagapod na due process. Yan. Iyo na duman na malaog po, so kampo man na Gobernador Boboy, isimbago na yan dumaninda sa ombudsman. Parte kan due process. And in which case, pirmi ng kasabay dyan, kung mahilingan ng merito kan ombudsman, ang pag-suspindir sa mga personang ipigrereklamo if the case so warrants. Nga ta dapat suspindiron. Suspindiron, bako tagilti, kundi suspindiron tanganing pagkaigwanin impartial process kan investigasyon. Ano po, dahil nakamumabigla dyan tabi sa Katanduanes. Kung halimbawa, magbutwa naman ng istorya, o ngayon si Gobernador Boboy Kuwa,
suspendido naman nga kang ombudsman o dahil sa ipinagsaangat na reklamo. Dahil ka mamabigla ka yan. It does not necessarily mean na guilty po ang gobernador. Parte sa na yan kang proseso if ever na i-grant kan ombudsman o kaya hagadon kang congressman o kaya na magpadagos ng investigasyon ng ombudsman manunungod sa ipinagsaangat na yan na reklamo. Magayon ang timing pa di ano. Madali na mag-file kang COC. Oktubre. At may nag-text at to. So pag nisugot, so pag notaryo sa lugar, harani sa pupetikan, ano ba to? Isugot man sana. Dahil kita nag-about sa katotohanan kainikonan. Pupetikan Sarmiento. Ano ba yan? Oy, di ako natotoo yan, tabi, ha? Well, anyway, that's beside the point na tabi, ano? Yan. Dahil po kamo dyan nagparaha di. Taan sabi kan gobernador, primero, duman sa simbag niya, hahampangon mo po yan, yan legal matter, hahampangon mo yan. Ikadua, ang kalaban tangaya digdi sa Catanduanes, ining kamugtakan tangon yan. Ang pandemya. Kung paano ta maisalbar, an sa tuyang kapwa-tao, buda kita mismo ngay digdi sa Catanduanes. Kaya, kita ngaya, sararo, ako bilang gobernador, buda ika, sararo kita sa laban na ini, ipagpangadji, tangaya, na ining mga nagdidirestorbo, dai magtrayumpo. Tasararo kita sa laban. Bako sinda ang kalaban ta, ang sabi kan gobernador. Bako sinda ang kalaban ta, ining mga nagdidisturbo na naman na ini. Bako sinda. Ang kalaban ta, ini po na sitwasyon tangon yan sa bilog na kinaaban, partikular kung paano man nga kitang mga taga-Catanduanes makalampas sa pandemyang ini. Ang problema, takikurukulkog sa gobernador. Sinim po pang madali na pag-file kan certificate of candidacy. Ay kung masisuspender ang gobernador, ma-eleksyon baga, di siya sa pwesto. Ma-eleksyon, di siya sa pwesto. Nahiling nindo na ang mga implikasyones tabi. Kaya yan, E arog po ka ang tabi. So, ang iba dyan, nakakahurong tayo initialmente kasubanggi, dahil naman ngay kami kaandig din nagangalas piyo sa Catanduanes. Permi na ngayong pigigibuan kontra kay gobernador. Anday ngayon ninda aram, mantang padagos ngayon ng pigigibuan sa gobernador. Lalo lugod ngaya, nan simpatiya kan mga tao, pasiring kay gobernador. Tanahihiling man sa nangaya, ang sistema, kari disturbo naman sa nangaya iyan, at madali na naman ang eleksyon. Kada bes na may eleksyon, may minabot ang reklamo kontra kay Gobernador Boboy Kuwa. Lalo lugod na sumanga tao, minasimpatiya man sa gobernador diyan sa Catanduanes. Tabi, kaya kamo diyan sa Catanduanes, dahil na kamo mag-expect na si Simbagon pa point for point man kan gobernador, sumang akusasyon na ito duman tabi. Dahil na po, si Simbagon na lang nindiyan, duman po sa ombudsman. Ang apelasyon kan gobernador is, magkasararo kamo diyan, tabi. Taan laban, magkakarampi na tabi kamo. Ang laban, bako iyan na so kaasong iyan. Laban kan kung paano mag-survive ang humanity dyan sa Catanduanes kontra sa pandemyang iniyan tabi. Ano po? Kaya po tabi, kamo diyan sa Catanduanes, tuod na kamo kaana, gigibo iyan sa gobernador, ang arog ka na sistema baga. Ay nako, sige po ha. So, basta si Simbagon yan. Kan sa indong gobernador man dyan. Tabi, sabi kan iba ba dyan, they can put a good man down. Sabi digdi ni Pading Noel, salbatana padi. Dahil natutunawan, you can put a good man down, anapod kaan padi. Inggit! May Pading na tayo na nga ni. Nakikika ko sa bagay. Igwa na naman yung reklamo sa gobernador. Ay, nako, tabi ka mo dyan. Sa bagay, so mga taga-Catanduanes pa rin nagkakahurong ko. Sa Subanggi, budang ko niyan early morning. Nangaya kami kan piyo man nagaparangalas. Tapermi nga nagigibo
kontra sa gobernador. Me gusta. Tanday nga nindaram, kada bes nagigibo nindayan, lalo nga lugod sa mga tao na minararoman pananarig buda pagsuporta sa gobernador. Aladay man baga nangyari ka sa mga enot nga ning reklamo. Kung ngunyan, uya na naman. Siyempre pati madali na mag-file kan COC. Kung sa indo, kung you would be a critical thinker, halimbawa, i-grant kan ombudsman na masuspender ang gobernador, machichimpo yan na election period, campaign period. Stasi. Na yung masanagayod, ang kagustuhan ka nagkakapira dyan na mahali sa pwesto si gobernador during the campaign period, tanganing makabulubalugayod sinda. Inda daita aram kung iyan ang sa indang katuyuhan, pero the natural consequences would be, arog ka iyan kung isuspender ka ng ombudsman si gobernador. Tayo yan ang process Yan ang process. Pag may nagreklamo, ang ombudsman mahagad ng kasimbaga duma sa pigreklamo and then they will issue an order na daig ka nga sa pwesto. Pero it does not necessarily mean na guilty ka na duma sa pigreklamo kontra sa imo. Parte lang yan kang procedure. O pag halimbawa na suspender si gobernador election period, o di kapangganahan aninda so mga yan na mga nagreklamo. Anday din nasabot, nanggagana sina sa araw kan aspeto pero sutawo mala mo niyo. So sarong texter naman. Manday na nga nagkaturunawan lalong minakusuglugodan suporta sa gobernador. Ay nako. Sige. Kamu dyan na turul sa laban sa nakamo kung laban. Ano naman na pait ma. Sabi kan mga kalaligot kong kalaligot. Luma ng style yan, ang mga arukan na mga pahit. Botobot kang Palasyo Malacanang, it's 9:32. An oras hatod sa Indokang Rexidol Forte. Lakas banat sa apas. Smart padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. NeoZep Tablet. NeoZep. Ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Spaghetti tayo, Enreal ang pasta ko, Enreal, Enreal, Enreal. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Enreal, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa na isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces
Enterprises, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region. PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte. PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City. At PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Agum, uto ba si Madi mo? Uy, Madi, masain ka. Mabakal ako kay Manok sa Nong Smith Shop. Tamaray sa inda, sigurado perming bagong katay ang mga manok. Aw iyo, Marina, sabay na kita. Tamabakal man akong mga paninda. Tamalaag man kaya ako kisalit na negosyo sa aro. Maray sa Nong Smith Shop, barato ang mga produkto, pwede ka pang mag-wholesale. Tama ka, Made. Maski ang mga frozen food products ninda, arog kang tusino, longganisa, hotdog at iba pa. Sa Nong Smith Shop ako, nagbabakal. Taabot kaya ang presyo, maray ang kalidad, aprobado pa kang FDA. Ano pa ang pigalata? Dalian ta na, Madi. Tabaka maubusan kita. Kadakol pati dyan ang nagbabakal. Nong Smith Shop is located at Market Site, Legazpi Public Market. Visit also their other branches in Riosa Street, Cabasan, Quinale, Tabaco City, and Barangay 12, Magsaysay Avenue, Makakay, Albay. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daing nga kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Ini na! Big moment ni Mommy! Spin move! Sabay lukso! Big shoot! Ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients. Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. And Curtis, mas happy dahil sa Enerbon. Enervon, parang mas happy. May Enervon, double the happy. More energy was happy. More immunity was happy. Try the proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat.
If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Permitang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na dai narereparo. Maging maingat, managudigdi asin likayanan pagkapot sa mga mata, dungo asin ngimot. Dahil dakol ang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakaakitaning virus. Pirming rumdumon na kapag kontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa tuyang mga mata, dungo asin ngimot. Mantang pwedeng makalaog ang virus sa tuyang lawas, asin posibleng magdara inining helang. Ang COVID-19 prevention na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gawat na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidlets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAP at CTAP Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidlets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa indong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnigbib sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gawat na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidlets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidlets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Yes! May
May ipapa-smart padala si Mama. Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Sis, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Dakol dibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes Food and Beverage, Bread and Pastry, Cookery and Caregiving. There's no tuition fee increase this year, and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian, and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubako lang negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian, Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Tingogan Banwaan. Pio Fernandez. Bolos na kan mga informasyon dyan sa luwas. Nasa linya. Ans, marhay na aldaw. Go ahead na. Maray na aga, Sir Pio, maray na aga sa mga paraantabay. Sa mga dagdagman niya itong bareta, nagpupuon ng Unyan Aldao, Agosto 6, 2021, ang Diocesan Pastoral Assembly 3, na Diocese ni Legazpi Sin Madorar ini sagkod sa aga, Agosto 7, 2021. Sigun kay Diocese of Legazpi, Vice General for Administration, Monsignor Crispin Bernarte Jr., ang ikatulong Diocesan Pastoral Assembly na ini, may obheto na adalan ang presente siringmaan ang mga maabot pang mga kepuhan na
pagpadagos sa indang pagpahiwas pa kan pagtubod sa kamugtakan ngunyan kan new normal sa tabang man kan na experience nila kan mga nakalihis na taon. Ilalatag man sa pagtiripon na ini ngunyan daw sa good sa aga ang pastoral roadmap para sa taon 2022 sa 2026 bilang preparasyon sa papaabot na selebrasyon kan ika-75 na anibersaryo o kaya Diamond Jubilee kan Diocese asin man bilang inspirasyon man ini kan ika-500 na taon ng Kristyanismo sa Pilipinas. Ini ang kabtangkan pahayag ni Monsignor Chris Bernarte. Roll VTR managya sa Diocesan Pastoral Assembly. Dali lang po muna at nire-ready yung ating news clip, a voice clip and audio clip, video and audio clip ni Mons Chris na Bernarte, Diocesan Pastoral Assembly, kumbaga command conference manindayan strategy, strat plan kan diocese kan Legazpi. Sabi, just signal kung ready na. Nagabos na mga padi kuda komandansya man kan Catholic Church. God bless tabi siya sa Indo. Yan. Talata lang marol na ang audio and video diyan po sa samuyang broadcast man sa online. Sige. Ang mensahe ni Monsignor Chris na Bernardo. Adalan ang presente, siring man ang mga maabot pang mga kaipuhan sa pagpadagos kan renewed integral evangelization sa kamugtakan ngunyan kan new normal. Sa tabang kan mga naguno niya tong eksperyensya sa implementasyon kan Diocesan Pastoral Plan pagkatapos kan enot asin ikaduang Diocesan Pastoral Assemblies kan taon 2011 asin 2016. Ikadua, ilatag ang Pastoral Roadmap para sa taon 2022 sagkod 2026. Pasiring sa selebrasyon kan ika-75 anibersaryo o Diamond Jubilee kan sa tuyang diocese sa inspirasyon kan sa tuyang selebrasyon ngunyan kan ika-500 na taon kang Kristyanismo sa Pilipinas. Mientras tanto, si Obispo Joel Bongbailon na nagtao man in opening message niya na pagkaaga kung sa yung sinabi na maugma siya na maski na nga nasa tahaw kita kan pandemya da man giraray na wawaraan pagtubod kan mga albayano sa kagurangnan asin man sa naghahagad man ni pakikasumaro kan lambang saro na padagos ang pagpangadji na matapos na ining pandemya COVID-19 na labi na apektarada dito sa tuyang diocese. Roger. Tabi siya piyo ang informasyon may kinaramay di sa DPA3 kay Diocese kan Legazpi with Boys Mobile and Galero DCCP. Kumbaga command conference iyan adi. Yes, sabi Sir Pio. Kan diocese to plano na till 2027. 2026. 2026. Yes. Sa indang pinagapaplano niya na roadmap sa irarom ka ining new normal. Sige. Roger. Kaya tabi Sir Pio, Ansgalero Graray, salamat. Salamat, Ans. And sige, good luck sa Diocese kan Legazpi tabi sa indong program Diocesan Pastoral Assembly. Diretso kan mga istorya. Pading Jim, 3rd District, Marhay Naga. Go ahead na. Yes, salamat tabi, pade. Yang kita menyandig di sa hibaba kaining kawa-kawa sa Tuburan Syudad kan Ligaw. Dahil ta partikan na BFP modernization. Isa sa gibo sa nganyan tabi padi an search and rescue dog trainer course. Partner ini kan Philippine Coast Guard. Naghalat-halat na lang kita kan formal na programa. Yaraon digdi na mga alangkaw na official kan Bureau of Fire Protection, Philippine Coast Guard. And yan man natural digdi si Congressman Fernando Didi Cabredo. I-presentar taod-taod tabi pa di. Natural yan digdi si Mayor Pati Gonzales Alsoa. May program taod-taod. May mga mensahe sindang
about and mga ayam, mga canine dog, may mga pangaran na initabi pa rin. Arrogant, Alexa, mga Belgian Malinois ini, Riker, Jack Russell na mga ayam ini. Mga 20 da initabi pa rin. Puros na mga may lahi. Mga kuan ini, mga dikalidad. Mga donasyon ini so iba dinakal pero bako man gabos na ayam kwalipikado nag-agi ini sa matinding pag screen validate kan kapasidad ninda na matrain tabi pa di an magsisabing trainer kay ni kaya mga taga Coast Guard tayo na nga ni anya on digdi ano kung pwede kita digdi makidisturbo. Sumatrain kan kung sit. Guno. Yun na kuha na digdi. May ranggo man pati yan kumpadring Jim yan ng mga K9. May ranggo yan sa Persas Armadas pag makidisturbo lang ko na ko digdi. Kong, good morning. Si Director, yan si sa Coast Guard, Commodore si Territory. Sa media pa ako sir, sa DCGB. Nelson Torre kan Coast Guard. Makuan ako, ma-interview na lugod ako. Pwede ako makidisturb sir sa Aurora nindo. Makikuan ako. Tanganing maraman kan publiko ang mga modernization na party ni kan modernization tabi director si director tabi Ricardo Perdigon tabi sige. Iyang kauronon tay. Pasa ko na lang ining kuan social distancing lang kami. Sir, live kita sa DCGB sa ibong na linya si Pio Fernandez. Director, good morning. Si Pio Fernandez po ito kang DCGB Legazpi. Iya po, maray na aga po. Opo, Director, salamat sa oras. Matrain kita dyan kan mga K9 tabi? Yo tabi. Opo, si Say ang enkargado kan pag-ensayo kaan ng mga ayam over? Actually, nyaon digdi, katabangan katabi kami kang Coast Guard. So, Philippine Coast Guard, Director. Yes, sir. Opo. Iyan na mga ayam, pag na-qualify, igwa na sinang skills, pag nakalaog na sa serbisyo, may ranggo yan tabi, Director. Ano po? Sa muya po, wala pa po sa muya mo niyan. Oo. Sa iyan ikaw kan, sa sinda idestino na assignment? Digdi po ini sa Bicol. Okay. Pira iyan na mga K9 tabi dyan yan, Director? Ilo po. Mga pira ang K9 dyan ngunyan tabi? Around 20 po ito around 20 po. Ay, 20. May ideya ka tabi, Director po, kung pirang bulan man sinda iti-train, over? Anom na bulan tabi? Ay, anom na bulan. Sa anom na bulan, ano ang mailalaog sa indang skills tabi? Yung mga sa search and rescue po, gagamitin nini. Opo. Search and rescue. Including na yung retrieval. Including na yung retrieval. Ay, so mga nahihiling tabaga tabi sa mga news, buda sa mga pelikula na sinda so dibuhian pag igon ng mga rabol sa limbawa, kan linog tabi. Ano po? Opo. Ayun, di magayon tabi. Noarin mapunan sa indang ensayo? Ngunyan po, magkakaigo po kaming opening. Yung ini pong start kang opening kang programa. Iyo tabi. O di sige, salamat tabi, Director sa oras. Mabuhay ka mo dyan. Salamat po. Welcome. Ang kwampalan pa ding... Yeah, okay. Kung si Commodore Nelson Torres. Siya Commodore Nestor Torres. Murabir si Kong. Trainer, kung paano ito train niya na yun, mapapasunod din yung mga ayam na yun. Takon mga masutil. Yung nga ni... live kita sa radyo sa DCGB. Sa ibong na linya si Pio Sangkor. Hello, Commodore. Hello, maray na po. Mr. Pio, taga sa Nagdarao sa Tuya. Good morning. Opo, Commodore, marhay na agatabi. Salamat sa oras. Si Say po ang matrain kan, kamo ang enkargado po tabi? Kami po sa Philippine Coast Guard. Ang Philippine Coast Guard po, yung agwaki 13 rescue dog. To give you background about this project, ang rescue dog namin kasi intended for mga stowaway sa barko, mga traffic person sa barko, para
kung ang barko magtago ang tao duman, malulukig ng ayam. Pero nga naling sa pangayip ang disaster, nag-ship kami sa mga collapse building, mga landslides, na mahanap kang ayam ang tao, yung cadaver or living person. Iyo po. Tapos yung yung nasubukan tayo dyan sa Tiwi, ang 2 years ago yata. Opo. Ang nagkawaki landslide, sa mga gadan, nakuha kang ayam pa. So ini nga training na yun first time yung ginibo outside sa Philippine Coast Guard. At ang Bureau of Fire ang nahiling pwedeng mag-undertake ang iba pang mga activities. Kaya po ang tangyan na assets para sa mga kalangitis. Oho, Director, iyan na mga K9, sain po iyan hali? Tinao, binakal nindo, or pigdonar iyan kan mga may sadiri? Over? Bali sir, ang mangyari kini, ang Bureau of Fire po ang nag-provide kang mga ayam, mga trailees, and nagpo-gabos kami. Magtuturo lang po kami tenda. Ang procedure. Iti-train po namin tenda. Pag-una ko kung kung si Seng gusto magtauning ayam na ma-training or what, kaya itong ayam na ito balaw baga, pa-training lugod ngayon sa Coast Guard, tagaling may pakinabang. Po sir, difficile po ang pag-train kay ayam. So, ito ang talaga resources. Actually, yung project na yun tingnan namin ito sa Red Cross. Opo. Kaso dahil sa nakulang funding na kaipuhan, medyo rin nangyari ito. Kaya sa Bureau of Fire, with the support of Bureau of Fire, nangyayari sa project pa. Iyo po. Now, ang matrain sa mga tao mo tabi sa Coast Guard? Yes, sila ang mga trainers po. Kumusta ang kompetensi kan mga trainers niya to? Talagang matindi ang tabi, Commodore? Sindang Manila, saka exposed na sila sa different activities sa mga nag-aagi, halin na sila ng Mindanao, Bisaya, Digit sa Luzon. So sila mga tested na sila mga canine handlers. So they know the psychology of dogs. Ano, Director? Ayun po, may dog psychology po. Okay, pagkatapos kan... Sa Bicol, baka eventually sa ibang region, arogon ini kinibo niyang activity. Magayon ini na handa kita sa any eventuality kasi nga ni ang linog ito na pipredict. Iyo. Sige. Dahil dyan pwede palang Director sa mga basa ng ayam na uyan na balaw-bagaw, aspin. Dahil po kita nag-ano yan. So mga dati na pong binagamit ang mga ayam ang i-detain po natin. Sige. Director, salamat tabing marhay. Mabuhay ka. Salamat po. Salamat po. Okay. Ayan tabi si Commodore Commander kan Coast Guard K9 Dog Fire Force Nelson Torres. Kami si Congressman, nag-uro-uro nining mga opisyal. Babay si Congressman. Natural grabe ang partisipasyon kani ni Congressman Fernando D. Cabedo pag-abutig sa mga pag-establish kaning training center. Ngunyan, BFP modernization. Nakita, may rescue fire truck kita digdi. Bago nini. Ngayon, nag-uuro-uuro sinda kung ano pa niba pang mga kontribusyon na pwedeng mas level up ang serbisyo kan Bureau of Fire sa katabangan kan Coast Guard. Natural kay Congressman Fernando D. Cabrera. Congressman, good morning. Sa ibong nalinya po si Pio sa Angkor sa DCGP. Hello, Sir Pio. Good morning. Yes, Kong Didi, good morning. Yan sa pag-uro-restorya po nindo, ano po ang pwede pang mag-come up dyan na mapakusugta, may strengthen ta na Coast Guard, buda ang Bureau of Fire tabi. Go ahead po. Okay, inot na inot. Pugbaon ako. Tigwa na kaaling K9. Saka mo, nahiling ko sa mga pelikula. Iyo nga ni, opo. Na sa search and rescue, nagagamit ko mga ayam. Opo. Dahil pag ito nakailing ka, digdi. And maugma ko, first time, digi sa Ligaw. Sa 3rd District, Albay. So sabi niya sa kuya, bako lang ayan digi sa 3rd District, alos sa primero yata, Bilog na Pilipinas. Primero pa sa Bilog na Pilipinas, talaga na. Okay. So initabi, para tinikang Special Rescue Force na pig-launch bagadigdi sa nakaagi mga bulan. Na yaon nga ni si BFP Director Jose Embang. Opo. Munyan, so Bureau of Fire Modernization
na nakapasar na sa BICAM, Yes. pag pinirma ni Presidente, O naputol si Pading Jim. Congressman Didi, naputol si Pading Jimmy na nasalita baka na lobat. Baad magsabatan ang apunta Pading Jim. Ako lugod ang maapunta bi sa imo. Kumparing Jim. Bata naka... Go ahead, Congressman Tabi. Go ahead, naputol kita. ayo, pag nakuya naman tabi ni Sir Pio, Opo. napo na so implementasyon ng BFP Modernization Act. Oho. Pagkakailing kita digdi na dakulang building so para sa regional facility ng BFP. Yan. Tapos sa Special Rescue Force. So mga taga-Ligaw, mga taga-Tercer Distrito, nahiling ko so plano ka pagkakahiling digdi mga helicopter, nilipat na digdi. Talaga. So, pinakamodel sa bilog na Pilipinas. So, yan ang mga piga-abangan ta. Pasalamat kita kay Kung Joey Salceda sa iyo ang photo ka duman sa Kongreso. Sinuportahan ko man duman sa plenaryo. Oo. Ngunyan tabi, iyon ang piga-abangan ta digdi. Mga magagayon na bagay. Opo. Sa Tercer Distrito and then sa probinsya ka na. Congressman Didi, nag-complement so trabaho ni Diboda ni Congressman Joey na iskusar mo dyan na magkaigwanan in lote, lugar para sa Bureau of Fire na Nakulaon, training ground. Then here comes the modernization law na pinagbilog na nindo, tapos na nga ni sa lower house. Mas nag-complement tabi Congressman Didi, ano po? Iyon ang pigapod na shoot na shoot, swak na swak. Yeah. Amo na kadi. O di tama ka tabi Congressman Didi, very exciting ang nangyayari dyan. Plus, maluwas mo na kita dyan sa Bureau of Fire. So rubber damo to, napabahuswakan mo ng tubig baga tabi. Pusok ba? Ayos na. May tubig na. Oho. Nakapatubig na, makatarok na sa uma. Yan, oho. So magayon. Pero, gusto ba ako, pinaritaan ko si Kimi. Opo. Sabi ko, nagbalik niya ako dumanalasing ko. Nata ito. Piling ko kung may tubig talaga. Oho. Pagbalik, wala ng tubig. Nata ito. Dahil, pinalupos to rubber dam. Nata. Rubber tube. Nata. Pinalupos, parang sabi sa kuya, kay po na maghanda muna sa mga farmers. I-clearing nito sa mga kanal, halos doong taon baga na dahil nakapag-uma. Ay, oho. Takong musigi ang pabulos, baka makawagas ang tubig. Iyo, tama. Linigan so agihan ng mga waterways. Pag-clearing na sinda, yan sa mga tanuman ninda, sa Agosto 20, iyon na ang formal launching. Yan, sa masunod na katulong Biyernes. Iyo po. Okay. Na-informara na sa mga parauman na dapat linigan na sa waterways, Congressman? Ano po? Na-informara na tabi sa mga parauman na linigan? Yun na po. Very good. Nakaisi na sinda, pati nga nito suwapon, pinulong ko sa mga opisyalis, pati sa mga kapitan. Oho. Inapisuan ko sinda na nakaagi niya akong mga taon ang non-operational at status ng dam. Sigurado niya ako, di ka mo nakasabay sa planning ang niya. Opo, So, di ka mo niya ako nakasabay sa budget. So, munyan niya ako, ang pinakamarega meeting ka mo, and then, mag-ibo na ka mga solusyon kan sa mga pangangaipunin do. Kung ito ka mong dapat na i-repair, i-rehab, na mga irrigation canal, kung may mga request ka mo na mga irrigation service roads, kung sa mga makinarya, sa farm mechanization, mga kuya na ipuunan niya ako nindo, sabing may panahon pa. Napunday niya ako yan, may kasabay sa budget ng 2022, mahalap naman kamo para sa 2023. Okay, sige. Okay, madali sa na Congressman Didi. May gusto gayon makitriangulo sa imo na taga 3rd District man, sandali po. Hello, yung nasa telepono, marhay na aga tabi. Opo, ano pong pangaran mo tabi? Norma Rotogal po.
Norma Rutugal, taga saing katabi, Madam Mayaw. Mayaw kan uwas. Nagdadangog si Congressman Didi. Ano ang concern tabi? Go ahead po. Sir, pwede po tabangan man kami digdi, tubig digdi sa Mayaw. Para man po kami digdi. Wala man nagubuli sa ano, sa irrigation. Sige pong bumbami sa kuha, nagugulpi na kami sa todo. Oh, okay. Tabangan man po kami. Opo, sige madam, madali ta kukuuntang kasimbagan ni Congressman Didi. Congressman, nadangog mo tabi si Madam Norma Rutugal kan Mayaw uwas? Okay, kung arog ka ng sitwasyon ninda, baka apartisin da kang South Kinale irrigation system. Oo. So kung apartisin da kang kaning naunang bitang ko, sistema, wala pa talaga sinang tubig sa. Kuni baga pipa karay pa sa so irrigation dam. Opo. So, yan ang aramon sa inda. Ano talaga? Okay. So, Madam Norma tabi? Hello, nadangog mo tabi si Congressman Didi? Alin na po, dahil kami naabot kayo yan, may irrigation digdi, wala man lamang sa tubig, para ang irrigation digdi, dahil man sa tubig. Iyo po. So, iyo tabi ang problema man kong Didi. Ibababa ko ng telepono ni Madam Norma. Ano pong asigurasyon ta para sa querying ito ni Madam Norma Rutugal tabi kong Didi? Kung apartisin da kang South Kinale, sigurado, magkakaiguan silang tubig. Aha. Saang Mayaw, kasabay yan kang South Kinale, may apartikaan. Di pwedeng mga ano arin magkaiguan na sinda kung parte sinda ka yan. Oo. Na South Kinale. Halat-halato na sanat kung maklearing na sumanga linya, ba't makaabot na dyan ang bulo sa inda? Iyo po, iyo po. Very good. Okay, sige. Madam Norma, kung nagdadangog ka, binaba ko na sa telepono mo, halat-halato na sabi nindo, tibad mamati na nindon efekto ka iyan na patubig, ini mga maabot na bulan, ta kung parte ka mo kan South Kinale, Water Irrigation na System Project, aabuton ka mo dyan. Tama po, Congressman Didi tabi? Iyo, tama. Kunda baka partisin na kang Mayaw panunuan. Opo. Now, ito ang problema ka ta CIS yan, Communal Irrigation System. Opo. Nawala na iyan sa cargo ng National Irrigation Administration. Oho. Dahil sa Mandanas ruling, na-devolve na. So kaya papasiring na nisinda sa indang alkalde. Okay. If ever naaraw ka ng sitwasyon na bako sindakan South, parte kan South Kinale Water Irrigation System Project, ano po ang magiging advice mo sa inda, Congressman, nganing ma-solusyonan ang problema? Go ahead po. Pagpasiring sinda sa indang alkalde. Sa UWAS? Oo, yun po. Tanganing mapasilitar man, inka, subako sinda, parte ka ining South Kinale Water Irrigation Systems Project. Hindi po tabi, Sir. Opo. Sige, Congressman, salamat sa oras. Mabuhay ka tabi. Okay, thank you. Opo. Thank you, tabi. Opo. Sige. Si Congressman Fernando Didi Cabredo, sa kapagalan. Kita ito aga, hapon ito. Alas 5 aga bagad, di naman. Alas 5 aga, di naman suraber na. Regional Director Ricardo Vertigo, thank you, sir. And si Commodore Nelson Torres, thank you so much, sir. Iyo. Naka-intervener kita din sa Ororo Nindang Tulog. Sa ngunyan, natawang kita din pagkakataon na live interview. Iyan si Kwan, si Commodore Nelson Torre, taga Bakakayan, classmate ni Primong na Tony Reyes. Yung gano'n bagaan. Regard siya kay Commodore, regard siya ni Tony Reyes. Habulong ko. Taraman ko. Classmate niya, taga Bakakayan. Ba't mga kuwan ko, halat-halata, ining ayam palan pade, kuwan ini sa mainit, bakusin da... Dapat sa malimpoy yan, may tubig malipot pero yung pig-inom. Aircon nga ni dapat ko tanin Iyo. Doon urik, dahil pwede training. Di pwede. Buro noon yan. Anyway, so yan tabi pa ang sa tuyang pagtugay-gay kan mga pinagigibong lakdang para sa modernisasyon kan Bureau of Fire Protection digdi sa tuyang Rona. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadring Jim, sa istorya hali dyan sa 3rd District kasabay
si Congressman Didi, buda si Commodore Nelson Torre, buda si Director Perdigon, Commodore Nelson Torre kan Philippine Coast Guard, and then si Director Perdigon kan Bureau of Fire Protection. Yan po ang alas 10 na bareta. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Hinebra San Miguel, kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Naproxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alinmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunaan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the new normal way of life through flexible learning platforms. School year 2020-2021, we are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution nurturing young people to become moral and intellectual professionals, people of dignity, integrity, and compassion, people who want to make a difference in the world. DWCL is a PAASCO Level 2 re-accredited and is offering preschool, grade school, junior high school with free secondary distance education program, senior high school, college, and graduate school programs. The enrollment for basic education, both online and on-site, is on August 23, 2021. No tuition fee increase and reduced school fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For inquiries, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page or contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na! Neurobion, Neurobion!
clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Tara naman sa malubago, nagkasundo mga miyembro, malangani naging ang grupo, nagkaulisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangani dai magutong, ayo kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Tingog Ganbanwaan. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, Padingnal. Idiretso tan mga istorya sa luwas. Renz, diyan sa imong lugar. What's happening? Good morning. Yes, sampai na kita Sir Pio, sinamaray na kita mga prantabay, sumatagon niya ito nga mga bareta nagtaltag naman ni na border control checkpoint. Ano ka na gobyerno kan Galbay, alinsunod duman sa pinaluwas na Executive Order number 25 series of 2021 ni Gobernador Alphonsus Bichara na yon pagigpit sa mga border control digdi sa probinsya nin Albay kaswapo nagkikuanay na pagtiripon ang MDRRMO daraga sa pagkirotisar na Alex Nakumia kaya ba naman ang daraga Municipal Police Station magin man ang BFP magin PSO as in mismong si Mayor Vic Perete na kung sa ina ngunyan nakataltag na ang mga personalis kang PSO daraga PNP as in magin man ang BFP personnel dyan sa may parteng Tabon-Tabon Daragalbay. Dahil lang tayo ng strategic location, segundo di sa entrevista ng DC Jibenyos, kasi na Alex Nakumia, ayan ng strategic location tanganing dyan ma-check gabos ng mga vehikulos na nag-aaragi digdi sa Banuan Candaraga. Kung may iling ang lokasyon Candaragalbay na kung saan nasa pinakarani kita sa probinsya ng Sorsogon, kaya ini man ang ginibong lakdang kan lokal na gobyerno. Sigun digdi kay sa Alex Nakumia, rin ng paagi pinag-check kung may travel pass, magin man ang resulta ng anti or COVID-19 or ining saliva test or antigen test. Pinag-check yan ka ng mga personal sa sinyo ka mabiyay pa Metro Manila, magpailing sa nakan sa indong travel pass asin ka mo papadiretson ng Giraray sa indong pagbiyahe. Kaya sa ngunyan kooperasyon kan publiko sa indang pinag-aagad ngunyan pang pinagigpitan na binalik ang paghigpit sa mga border control, partikular na digdi sa Banuan kan Daraga. Diyan sa Tabon-Tabon area no, sa indang checkpoint. Roger, Tabi Sir Pio. Okay, ta sumangahaling Visayas mananggad ano. Roger. Buda sumapa Visayas na minaagi man sa Daraga. Roger, Tabi Sir Pio. Pero ning supasiring digdi sa kwan, unhampered ini supasiring 3rd district ano, Daraga daiman. Wow, Tabi Sir Pio. Digdi man lang talaga sa may Tabon-Tabon. Sa may Tabon-Tabon. Okay, Roger. sige ta. Halangkaw ang prevalence sa may parting Visayas. Roger. Sige, sige. Tabi Sir Pio, alam mo dagdag na informasyon dito sa luwas. Transluna, DC Jibenyos. Salamat rin. Sa mga dagdag na istorya dyan sa luwas, tama po yan na magkong kita maghigpit na dyan ta dipisil kung malaogan ito sana iparayo kan malayos kita malaogan kang Delta Variant bago kita magparam ilaog tama rin pakihuron man ni Madam Nins na Rosal pangapudan man para dyan sa mga taga Sorsogon tabi igosinda kaya ning opening man kan oong branch man dyan kang Nins Wellness Center sa aga Sabado iyan tabi. Dango di dali man sa mga may pa-check up tabi, may mga helang-helang diyan sa
Sorsogon nasa Pilar, lalo sa Hello Pilar. po mga kaibigan, ako po ulit si Ma'am Nins Rosal ng Nins Wellness Center at kayo po ay aming iniimbitahan sa pagbubukas ng aming Pilar branch. Diyan po yan sa Pilar, Purok 7, Mariposque, Pilar, Sorsogon. Nasa sentro lang po yan, dadaanan lang po ng mga sasakyan. Andyan po kami sa Sabado. Ayan po ay ang aming opening day, simula alas 9 hanggang alas 5, kaya libre po ang aming health analysis, libreng thermal therapy, at libre po ang aming ear spa and mga libreng products. Punta na po kayo mga taga Donsol, Sorsogon. Malapit na po ang inyong bilihan ng mga product ng Nins Wellness Center. At lalong-lalo na sa mga taga Pilar, Sorsogon, malapit na po sa inyo ang aming Wellness Center. Hindi nyo na kailangan magpunta sa Legazpi City. Maraming salamat! Salamat man po kan sa indong paginanyog. Naglalaom na naman kami sa Tingog kan Banwaan sa pangarang kabilog na tropa. Nanatawan mi na naman kamo ning serbisyo sa laog kan Siman ang ini sa abot kan samuyang makakaya. Tulos na masunod po si News Manager Mardela. Happy weekend. Salamat kan sa indong pagantabay sinamang Diyos ang magbantay. Huawei may darating na